Oh guys, kardom nilita tekoli emalasi nalitum nang langdun tik pajur hui na laswa video long nilita kacang lilang emalasi na video tanang share pitha lapen ala na subscribe prepare na muni tumta abang pupista na subscribe tha kelang pajur hui pen lapen na kimi du lada na subscribe tha malasi nilita tekoli nilita tekoli malasi non cek ban pu nili kaciwar pua video non nalitum tekolo pu. Oh guys, kusong la video lang misen ma lapen nalitum kelang pajut kuak lu pelong na komen ang chanon lapen video lang misen pelong te komen nong wangon lapen video tame nang selfie tha lapen jong sin nalitum la kapang rum channel long kelang kecheng lang kelang dun kecheng lang pelong te channel la me subscribe tha lapen nalitum channel tame ni list tame nang subscribe ji komen long no chanon lapen video bang nang selfie pu si ninci thela kaduk kawe kote injir kedu on hans tame pen video selfie pu si ninci thela pen kini video bangke lapan hello kini blog bangke ke thek ason bang komu udah stan cepak lang lo pen video bang lapan hello do me thermik kaduk kawe phanta kardom malai ha jer pu guys tu